Uy, fiesta an kapitbahay. Siyempre. Wow. Tamban. Wow. Lolo, tamban. Wow. Shout out. Shout out, mga lods. Mga lodi, Pet Malu. Hello, mga sangkay, for today's video, aadi na an aton fiesta vlog. Pasensya na, maiha ako nakapag-upload, kay kailangan ko pa hin panahon mag-voice over. Shout out ngay-an hini nga mahusay nga umangkon, o di ba? Dadaragahan na. Asya ini an mga kaganapan during han fiesta nga waray kuryente. Pero before anything else, pakadi anay kita, singbahan, singba kita. May-ada kita duha ka padi nga bisita naton. An siyahan tikang sa Archdiocese of Palo, hi Padre Edward Tantueco, angay pagkatungga, Padre, palakpakan naton hiya. May-ada liwat kita didi padi nga bisita tikang sa Diocese of Borongan, Padre Neil Peñafrancia, angay pagkatungga. An aton ngay-an misa han July 25, Pontifical Mass, so nakadi hi Bishop, hiya an main celebrant. Ngan kitaa niyo it uniform it aton choir, very, very maganda. Thank you very much han aton Hermana Mayor 2025, Mr. and Mrs. Dindo Fronteras. So, an mga taga Osmeña, nakilala kamo hira Ma'am Leia iton. Kun mapapansin niyo, duro gud man an pamaypay han mga manirimba kay mapaso gud man ini nga mga panahon. Waray kuryente ngan kasirak pa. Maupay naman la may-ada generator ha singbahan, baga nakabulig-bulig an mga electric fan. Asya mahagana sin duro kay naka-full power. Kahuman han singba, baga umagi anay kami ha konbento, nanginano, damo gihapon an mga bisita kay hira Ma'am Leia didto na nagpakaon ha konbento kay siring pa niya, waray naman hira balay didi ha Osmeña, so didto na la hira ha konbento. Ngan mauli na kami yana kay para liwat makaasikaso kami hit amon mga bisita, aw kay may-ada gad kami mga suspected. Balita, waray gud man kami gini-expect nga mga bisita kay waray kami mangimbitar. Nag-upay gud it mga batasan. Balita, tungod gud man nga waray kuryente ini nga fiesta, siring pa ibaradlis ini ikag-urusa nga nagpatron didi ha Osmeña nga waray gud man kuryente. Nag-invite gad man ako ha office, pero diri ak nag-expect nga makadto hira tungod nga Friday an fiesta didi ha Osmeña, so may-ada mga trabaho. Ngan pansin niyo, it aton mga naaagian, may-ada na mga bitbit, may mga bring home, sugad dapat para diri kamo ma-zero kun namamasko. Nandito na tayo sa bahay. Ito ang bisita. So, adi na kita yana ha balay, asya ini it amon mga bisita kan mama ini mga kabugtoan, mga pag-umangkon. So, asya la ito. Hello, Ate Dilma! Hello, dito ak mga pretty na mga patod. Maupay na la kumadi ini nga akon mga kapaturan. First time namon magkita ni Ate Delma. Pakakapasyada pala hini niya nga diha Osmeña. Yana pala ba or yana gud la kami nagkita. So, asya ini it set up didi ha balay. Kami-kami la, ngan adi gud man ha gawas it mga tawo tungod nga mapaso didi ha sakob kay waray man gud kuryente. Shout out kan Tata Eli, o, di ba? Hi! Tata Noli, tapos hi Nanang Arsenia. So, mga bugto ini ni Mama. Siniring nagsunod na daw la. Ayaw. Manay, makalikan sa pilit-pilit ang kaini, hulat-hulat la. Sa mga bisita, mga pretty. Kamon mga bisita nga mga maghusay. Number one follower ko hi Ate Minda, damo nga salamat. Ano na? Kung ini. Pangaon na kamo. Nagpipinamiling ini ta ate nga para. Pagkahuman naton didto ha balay pag-flex-flex, kumadi kami kanda Ma Erlyn, kitaa niyo it motif it ira cateter. Balitaw it ira catering, mahusay, no? Buhay na buhay. Kumadi kami para mag-arol at lechon. Naawa ka na liwat. Ngan tungod nga di man kita nahimumutang, makadi na liwat kita hit usa nga balay upod kamo ha akon masuksuklak didi. Makadi kita yana kanda Uncle RG. Kun ano't mga kaganapan didi. So, adi kita yana hit ira baluarte. Adi na kita didi it ira gate. Oh, may pa-GCash. Cash in, cash out. Dito lamang at nandito si Janjan, ang inyong lingkod. And of course, nandito si Uncle, nakasapatos. Hello, si usa. Hi Ate Sinya. Nagla-live ka? No. Hello, Mama. Sige na, pag Sige daw, dali na. Tunog na. Maguti ay, talikod la. Ngan kahuman namon kanda Uncle RG, umuli na kami kay nakadara naman kami hin lechon. Asya gud man adto an amon main purpose kun kay ano kumadto kami kanda Ma Erlyn, and then ginsabi ko na la liwat pagkadto kanda Uncle RG. Ira ako ginpakaon han ira dessert. Damo nga salamat. May-ada gad man kami dessert, bisan waray kuryente, malarulan huray la. Ngan pag-abot ko ha balay, nag-request hi Mama nga gusto niya mag-picture daw hira nga magburugto. So, nag-picture anay hira before kami lumakat kay maalog kami yana. Umalog anay kami didi ha Sabang. Kay waray na kami inumon. Ngan kapapaso didto ha Osmeña, maupay didi ha Sabang kay matugnaw. Tungod gud man nga damo it mga puno. Nga naada na dida it dagat. Smile daw anay. Maupay ngadi, mga kasangkayan, kay matag ho, mahangin-hangin. Nare-relax it imo mind. It imo dugo nga natika ha taas, natika ha mubo na, di ka. Ah, Encantadia. Encantadia. Kay napahamubo it dugo. Maupay kay makusog it awas. Very good. Makusog it awas. Adi kita kanda Bano Baluarte. O, di ba? Matugnaw gud dinhi kay damo it mga puno. Adi gud man kami pirmi naalog ha Sabang tungod nga marasa it ira tubig. Diri kami mahilig magpalit hit mineral water kay iba it iya rasa. Agree ba kamo? Pa-comment daw ha ubos. Han tiuli na kami, didi liwat kami umagi ha may seaside kay para makit-an naton it mga ganap didi ha kalsada. Bangin adi la ha ligid it kalsada hi Impari. Pwede ka makaarot bring home. Yawat na la, di ba? Adi gud man ha gilid it kalsada nag-iinom it iba nga mga tawo kay para baga mahangin-hanginan hira tungod hini nga kapaso. Ini ngay-an nga brownout, an nagbuot hini is NGCP. So, waray mahihimo an SAMELCO kay an mayor na nagbuot. Kontento kami han fiesta kay 6 AM up to 6 PM an blackout. An malupit pa hini an ikaduha nga schedule, July 27, tikang han 6 AM up to 11 PM. Nahiabtan pan alas 3 an kaagahon, kalalami, oy. Pero sigurado it iini, mas lami ini. Asya ini it pinakalami nga part, kahuman it patron it pagpinanhugas, pastilan, di na drawing tim nawong. Tungod hit kadamo it hugasan, di ba? Nakaka-relate ka? Pa-comment na liwat ha ubos. Mga bitbit na nira ate, maupay pa hira. Masasabtan gud man it may bisita kay baga gin-iinandaman gud niya hin tiniupay. Gintatahuban niya nga diri matigbo. Naghuhulat na hiya it iya bisita. Para mablisingan, diri na nag-aaway tungod it kuan, bulinaw. Adi na ni Juning. Para daw transaction, hindi ka natitima. Hola. Wow. Ngan yana, malayas na liwat kita. Diri man kita hini mahimumutang. Makadto kami kanda Ate Eva, akon hiya ikatulo nga bugto. Manginginano kita kun ano didto it ira mga kaganapan ngan kun ano na liwat it aton maaaro. Maaro-aroan gud. Shout out ngay-an hit aton driver, hi Charles Ian Istosani. Ngan adi na kita yana kanda Ate Eva, nagpa-catheter gihapon hira, it color is blue. Ngan it iya bisita, asya la gihapon, an akon la gihap mga kapaturan, ngan an akon auntie. Ada ngay-an gihap hi Ate Lulit, namamaturon hiya. So, busy it aton hermana mayor. Balitaw, busy it aton tagbalay pag-asikaso it iya mga bisita. Ngan diri gud kita mahunong, samtang dida nalilibot ini nga Osmeña. Kon madi liwat kami dapit ha may peryahan, ha may plaza. Kon makikita niyo, damo gud man it mga sarakyan, bisan diin nga mga part hit Osmeña. Hit aton paglinibot-libot yana didi ha Osmeña, nakit-an na niyo kon hin-o niyo gin-aruan han bring home. Nahinumdom pa ba kamo kon hin-o naghatag ha iyo han humba nga nagmamantika? Nahinumdom ka pa ba kon diin ka nga balay nahubog, bangin nagab-ihan ka, tapos nagyayamang ka? Balitaw, sorry. An tamaan, wag magalit ha. Ngan naagian namon ini nga generator nga naniniguro in talon, kay baga maiha pa mag-light. Ano pa la inin oras? Alas 6 pa malaga, unta matupad it alas 6, no? Ngan naghuhuot na didi it mga cars. Oh my car. Kitaa niyo kay mga nagpaka-double parking. Ngan hini nga amon mga paglinibot-libot, nakatapo ko ini nga akon mga kapaturan nga may mga bring home. Waray gud man ka-zero. Dinhi na nagtatapos. Thank you for watching. Bye.